Ben, oedd hynna wastod yn mynd i fod yn her yn erbyn tîm Lloegr, oedd yn edrych yn frawachus o grif ar y degau. Fel tîm, fel capten, beth yw dy asesiad i? I fod yn onest, pan ni'n dechrau gemau fel yna, mae fe wastod yn mynd i fod yn galed. Maen nhw'n tîm dda dros ben, ond os ni'n mynd i colli golau fel yna, bydd ni ddim yn gallu gystadlu os dim platform yn ei wario dros to. So allai fynd o tu nôl yn enwedig y ddwy gêm gyntaf nath chi ildio, ddwy gol o giciau gosod hefyd. Faint o niwed ti'n credu nath hwnna wneud mewn gêm fel hyn? Mae fe'n enfawr pan ych chi tu ôl mewn gêm. Mae popeth yn wahanol, mae fe'n rhoi hyder i'r wrthwynebwyr. Felly, un anodd i cymryd, ond lot i ni dysgu o wrtho fe. Beth i chi wedi dysgu? Bod rhaid i ni bod yn lot yn well pan ni wario tîmau sydd yn tîmau dda. Bydd y ffocws nawr yn amlwg yn troi at Gwlad Belg i ddod dechrau wythnos nesaf. Gêm enfawr, o'n i jyst yn siarad â Joe Rodon, o'n i'n gofyn, oes yna risg bod hwn yn mynd i effeithio hyder o gwbl, neu yw hwn yn mynd i wneud chi just lot fwy penderfynol? Yn credu bod gêm fel hyn yn mynd i bod yn un anodd, ond ni'n gwybod hwnna. Mae lot yn ni'n gallu dysgu wrtho fe, ac mae fe'n mynd i wneud yn siŵr bod bawb yn paratoi yn iawn am y gêm enfawr yn Gwlad Belg.